te palisu rara'na pandadi bolong. Siman rokko te bombong bulaanna to ma'bilan te diramme. Lako kasalle barinni' kalando kaodi sitangnga silolok. Silele kupekatabe'i, pantan kupessimanni. Nalambi' attunna la dinai umpogau'i tu misa' rangkaian disanga mangrimba. Padolo jomai la dipogau' tu disanga mangrimba. Terutama lako tokoh agama, iate mangrimba lan ada' tangia aluk. Iatu mangrimba ada'. Iatu patunna te mangrimba, pertama, kadadianna to mate. Mulai dio mai dadinna sae lako matena. Kemudian patirassangka tu napobayu sielle', napododo sangkalamma'. Jadi kenna lan lino totemo te mangrimba, pembacaan riwayat hidup. Jadi la banggaki' sebagai Toraya, tae'pa ia pejabat negara, saba' tae'pa ia negara. Na natandaimo ia nene'ta kumua ianna den anak tongkonan mate nalambi' sangka'na, dibasa tu riwayat hidupna, disanga mangrimba. Dadi, la sumbunganna pudukna to parengnge', mintu' pemangku ada' lan te misa' kaparengngesan disanga kaparengngesan Rinding Kila'. Dadi ta rapa'-rapa', saba' iate ulelean bendan susite mai lan ada' magasa, ianta ma'ulelean ma'dokko tae' ianna magasa to. Dadi tarapa'mo taperangii tu kadadianna inde to mate, taperangii tu kano'koranna lan tondok, taperangii tu patirassangka'na. To tongkonne. Angganna to tama solo', to tama tuka', to tiumba matallo matampu' ulunna salu tiparitikna minanga lambe. Tu lalong darra tama te pandadi bolong, ma'kabumbu sidoloan tama te to ma'bilang te diramme. Tasiparapa' pamasola nasang, tasita'tang pangga mairi' angku bendanpa te to pasumbungan puduk la meongli' to tibantuk. Kutunannapa to paumpurang kada-kada dio mai to umposarong-sarong kalua'na te tondok. La umbille beluak te poapa'na inde to bosiongi'na la ussila bannang. Daluk 16-na bidang 32. inde to turu-turu to mamma'mo dao pentuanginan, matindo balianmo dao te pendarindingan. Apa mangkamo mekutana londong lako anak nadadian upu'mo mai kutintiang kala' lako bongsu nakianakan kumua, mangkaraka mitoyang kada situru'? Ammi tumpura mataerangku tama tongkonan buka, tongkonan tanete, tongkonan kata, tongkonan no makalua. Apa ma'puduk kerendemmo ia to merrapu tallang malila to kebiring to mempau nannao, kumua, mangkamo kitoyang kada situru'. Angki tumpu mataerammu tama padang diissong kalua', kikala'pa tampang pelalammu tama padang pa'palumbanganna to patang penanian. Iamo pole tanda tasikna pa'todingan bulawanna kupatumengka bate lentekku lan mai padang diissong kalua'. Kupatirimba pessoeangku lan mai tondok digente' sikambi' palipu kaissi. Kulangngan la pasumbungan puduk la metan batu turun dao te pentuanginan rara. Kuendek la meongli' to tibantuk dao te pendarindingan. La kubalik bombangmo te randan dipudukku, la kupasule mata uaimo te dara lengko lilaku langnganmi la kulambi' dadinna. Inde to mamma' dao pentuangini la kudete'mi katibussananna, inde to matindo balianmo dao te pendarindingan. Tulu ia de' tonna tambuk buapi indo' to mendadi anna tonna sende kala pamatasakpi dodo to kumombongna. Randukmi ade' disampean rara tipamulannami dibakkanan lomba. Apa tang ganna' patang parapa'na tang sundun pabantarisanna. Dilando lalannimi ade' buanna kayu tama pangala' tamman dilangka pa'taunannimi dadeko matua tama lisunna kurra manapa. Sulemi lan mai pangala' tamman tu metemi pa'bulinganna lan mai kurra manapa. Napokande mammi'mi indo' to mendadianna, napotimbu sanda marasami dodo to kumombongna. Ganna'mi ade' tampa rapana anak ilan dipa'tambukanna indo' to mendadianna sundunmi pantarisanna. To sanda rangka'na to pantan tarunona ilan pa'batanganna dodo to kumombongna. Randuk dukami ade' indo' to mendadianna dipakinalloi pepasan dipasembei pa'luku-lukuan. Tonna ganna'mo pa'bulananna pa'tambukanna indo' to mendadianna tonna la sundunmo pa'taunanna. Dipanguriasanmi lan tangngana bongi, dipassuma'dingami ilan paseko malillin. Dilando lalannimi to ma'pakianakna rokko padang tallung penanian, dilangka pa'taunannimi to mangapi'na ilan patang penanian. Langngan disondongmi ade' to ma'pakianakna limbong diong ballaran nampa endek dipalanta'mi to mangapi'na tasik kumbone-bone diong talu tu rara'na rantean tuyu. Dirandeanmi ade' ara' bulaanna rebongan didi disapuanmi boko' tang boringanna aparan kayu-kayu. Mesalurunnunmi nene' naponene', kumua nadadi pato sanda rangka'na, natakko pato pantan tarunona, nadipasundu suru' langngan lolokna, nadipaubu passara'kasan langngan pendaunanna. Wee! Didadianmi ade' lannan nari lambe', ditibussanami ilan randan passeko malillin, situru'mi ade' kendekna matanna allo sipanglola baan langnganna batunna kulla. Mekutanami to ma'pakianakna lako nene' naponene' diong tando bulaanna, meosik meko tintiang kala'mi to mangapi'na lako to dolo kapuanganna diong paladan manikna kumua, Dadimo to sanda rangka'na takkomo to pantan tarunona, dadimo simbolong manik takkomo lokon loe rara anak baine pa'gantiananna, umbamora te passanga indo' la naposanga, pa'gantian ambe' la napopa'gantian. Apa mebali ade' nene' naponene' diong tando bulaanna sumu ma'tundu maleso ia to dolo kapuanganna. Diong paladan makaraengna kumua, to naria ia aluk mellao langi', to nasaladan ia passara'kasan turun di bentoen. Naganna'pa allo dadinna nasundun pakulla' katibussananna, nadika'i dao tangngana sondong dipalesso samayanna dao tanana samba, nadisangai passanga indo', namane diganti pa'gantian ambe'. Koe! Apabila Lai' ba'tu Lai', disangami Lai' ba'tu La'lai'. Diparede dadikmi La'lai' diong lisu pala'na indo' to mendadian, na dipalobo' bumbung amma'ko diong talutuk tarunona, dodo to kumombongna, lobo'mi anak bainena, iri' angin kasallena, simbo darinding, ganna'mi allo dadinna, sundun kulla' katibussananna. Nalambi'mi ditandan allu'na la dikai' dao tangngana sondong, la dipalesso samayanna dao tananan samba tiku tambenna manangnga tongkonan Ne' Renggang. Dilallo lalan allomi tepo a'pa'na leso karuanna rokko tallung penanian ditungka mambela omi. Buku tang siaderan, ilan patang penanian natole omi langngan disondong limbong diong ballaran ampa'. Ma'penduan omi tasik umbone-bone diong talu tu rara'na rantean tuyu. Mekutana lan londongmi ade' tepo a'pa'na leso karuanna daluk 16-na bidang 32 kumua, Umbamora te passanga indo' la naposanga inde La'lai'? Pa'gantian ambe' la napopa'gantian inde anak baine. Mebalimi ade' ambe' to kumombongna sumu ma'tondu maleso, indo' to mendadianna sola nene' naponene'. Kumua la disanga Lai' Ruse', disangami Lai' Ruse'. Lolo kombong garaganna Lai' Ruse'. Kasalle dadinna anak baine. Umpilei langsa'mi aluk pengkalossoran, untonno bua matasakmi sangka' pengkaorongan, umpengkalossoimi aluk napaturung guntu' Puang titanan tallu. Umpellalundunnimi passara'kasan, napala'to galugu to samba' batu patoko. Ma'lalan kasaranian, kerangammi passanga indo', ketampammi pa'gantian ambe', disanga omi Magdalena Ruse'. Disanga Magdalena Ruse'. Koe Magdalena Ruse' maelo tampa rapa'na galle pantarisanna. Turunmi ma'dena'-dena' Magdalena Ruse' tama tammuan pasa'. Mellaomi ma'beka'-beka' sola sangpaningoanna tama tammuan dipabintin tana saririnna. Ussio tinggimi ade' petaa mammi' ilan tangngana pasa' dipamanda' buntu rengnge'na. Unnambo' pida masakmi pela'tek silelean ilan lisu lembangna, orongan tau buda. Mematu kantummi petaa mammi'na simbolong manik, tama talinga duanna muane sangkalamma'na menanampa maru'mi tama suling pa'peranginna lalong sangpa'duananna. Ma'puduk kerandanmi ade' anak muane lako Magdalena Ruse', kumua, O Magdalena Ruse', la kupaorongiko rampanan kapa', la kupakulia'iko pa'sullean allo. Apa mebali ia Magdalena Ruse' tu mussumu ma'tundu maleso ia simbolong manik, kumua, Nokana' aku la mutimba malassu lendu' rokko ballaran ampa'na rampanan kapa' ilan tananan pasa'. Mengkailingna' la musiok makula' rokko, talu tu rara'na rayantean tuyunna pa'sullean allo ilan lisu lembangna tammuan dipabintin tana saririnna. Apa ke la ma'kada londongko lako batang dikaleku, ke la sumu saungangko lako tondon to batangku, tumpuko mataeranna banua nene'ku tama patang penanian, kala'pako tampang pelalanna to dolo kapuangangku rokko tallung penanian. Patitengkami ade' bate lentekna muane sangkalamma'na, umpatirimbami pessoeanna lalong sangpa'duananna, untumpu mataeranna banua nene'na simbolong manik ungkala'pa tampang pelalanna isunganna lokko loe rara. Ma'kadami ade' nene' naponene' sumu ma'tundu maleso omi ade' nene' to dolo kapuanganna kumua, Lai' Ruse'. Sanda sirantemoko la sipaorongan rampanan kapa', sipanta tada-tadamoko la sipakuliaran pa'sullean allo, sitimba tang malassumi muane sangkalamma'na lendu' rokko ballaran ampa'na rampanan kapa', sisiok tang makula'mi rokko talu tu rara'na rantean tuyunna pa'sullean allo, turu-turu to mamma'mi ade' ilan rampanan kapa' ro're to deagami lan pa'sullean allo, untua' barra'mi bulawan tasak tama sauan sibarrung massola dua, untongka kinandemi nane' tangkarauan tama tandasan sikore-kore ma'tempa to mali. Dibagimi to sanda rangka'na, dikatahanni omi to pantan tarunona. Ke sanda omi ia passanga indo', ke ganti omi ia pa'gantian ambe', disanga omo ia ni indo'na Sobali. Disanga omo indo'na Sobali. Apa unnula ia bori sarrindingna nene' naponene' Sobali? Sipanglola baan ia tang dangkarasanna to napotoa umpaorong rampanan kapa', membua omi rampanan kapa', menta'bi omi pa'sullean allo, ke sanda omi ia passanga indo', ke ganti omi ia pa'gantian ambe', disanga omi nene'na Sorikar. Nene'na Sorikar. Tonna randanmi matua induk sia Ne' Rikar, tonna biringmi banu karurungan indo'na Sobali, gume'lu limbung di dao tangngana sondong, membaliang masapimi dao tananan samba, belanna randukmo ia nalambi' makuyu bulu, tipamulannamo ia nabiring marumpe manuk-manuk, mangimpulu pampangmo ia saki marenang ilan te pa'pa'na leso karuanna, mangimpabalianmo ia rammun ma'posanga-sanga ilan daluk 16-na bidang 32. Kumammomi tengko situru' mintu' sile to barra'na, tumampami batakan siolanan bongsu nakianakan sola anak nadadian kumua, talando lalannimo pedang pito tiang lako randanna langi', talangka pa'taunanni tamba to lakang lako lelean uran. Umpatitengkami bate lentekna anak natampa gayang lako randanna langi', umpatirimbami pessoeanna bongsu nakondo tarapang lako lelean uran. Sulemi anak nadadian ma'ponno sepu'na pedang pito tiang, tumetemi pa'gulinganna bongsu nakianakan, ma'lempang kalilingna tamba to lakang. Ditua' barra'mi pedang pito tiang tama tepo a'pa'na leso karuanna sia Ne' Rikar, ditongka kinandemi tama daluk 16-na bidang 32. Apa naopa' mai ia sia Ne' Rikar ditoyang pedang pito tiang, mengkailingmo ia ditetangan tamba to lakang. Ma'tangnga-tangnga omi anak nadadian, kumua talondo lalannimo to sikambi' sukaran aluk, talangka pa'taunannimi to sisaladan kanna bisara, dilando lalannimi tuang pastor langngan tongkonan, unnindo' kapangandoan, unnambe' kapassambayangan. Apa noka' dukamo ia sia Ne' Rikar ditoyang aluk mellao langi', mengkailing dukamo ia ditetangan passara'kasan turun di bentoen, belanna iamo ia napa'budai sia Ne' Rikar tu la kumpang rokko rampe matampu', umpentionganni tombi saratu', iamo ia nakaelui la kakumbaya karambau rokko kabotoan kulla' umpelallundunni tombi saratu', sisarak sa'pemi angin napariba'tang, simanta mambelami darinding naparitambuk. Apa sikasiri'i datu pamatanna allo ilan padang di Buttao, lili'na patang penanian, sikatumpak ampu lembang dukapa ia batunna kulla' diong tallung penanian. Kumombong omi tengko situru' anak nadadian, tumampa omi batakan siolanan bongsu nakianakan, kumua tapaturu-turu to mamma'pi dao tangngana sondong. Taparo're to matindopi dao tananan samba, na mamma' mennulu rokko matindo menta dulu tama, natingara sengo papa na ia'ro to narinding napolo bintanna sali nataranakki balla malassu. Ke sonda omi passanga indo', ke ganti omi pa'gantian ambe'. Disanga dikikua omi to makula' lan Pandanan, ba'tu to makula' lan tongkonan Ne' Renggang. Apa tonna tang sikasiri' datumo matanna allo diong tallung penanian, tang sikatumpak ampu lembangmo batunna kulla' lan lili'na patang penanian, situndan to mamma'mi lako randanna langi', siruyang to matindo lako lelean uran. Kumua ambai dessiamo rantang tabubu sesa tapak tama kurin tapokinalloi lalanmi sule tama banua nene'ta. Tapobokong kalambanan tama tongkonan to dolota, tapabayui bayu sielle'na indo' to mendadianta, tapadodoi dodo sangkalamma'na dodo to kumombongta. Sulemi anak natampa gayang dio mai randanna langi', tumetemi pa'gulinganna bungsu natianakan dio mai lelean uran. Langngan disondongmi anak natampa gayang sola sile'to barra'na diong ballaran ampa' endek dipalanta omi, tasik umbone-bone diong rantean tuyu. Mekutanami to parengnge' sola mintu' petoe. Ada', kumua, umbamora patira sangka' la mipobayu sielle'na, inde indo' to mendadiammi, umbamora te dandan palelean la mipododo sangkalamma'na? Ma'puduk kerandanmi anak natampa gayang bungsu nakianakan, kumua, la langnganki' kalandona sangka' la endekki' langngan layukna dandan palelean, la bendan telo-telo langi' ilan pangrante manikna tongkonan Ne' Renggang. Iamo pole tanda tasikna pa'tudingan bulawanna nalambi'i te ma'allo totemo, nadete'i te kulla' to marassan, disangamiki' ma'karu'dusan, masiang ma'batang duang bongi mantunu. Tallung bongi mea. Napopematu kantummi to parengnge', napopenanang pamaru, kumua iate sia Ne' Rikar nalambun tau kalandona sangka' disanga dipatonang ke baine. Ditanduk tabang ke muane. Dadi iate sindo sia Ne' Rikar dipatonang rakunapa, saba' nalendu'i tu tana rapasan. Apa lan te tondok tae' rapasan, iamo ia kalandona sangka' to. Koe la kulambi'raka la kukambio santung, la kudete'raka la kukobi riti bulawan mintu' banua nene'na sola tongkonan to dolona. Apa la sulepa mangkalioto, la tumetepa ma'pongkaparompong, la kukambio santung inde anak muane, la kukobi riti bulawan inde lalong Papa Willy. Tae'mora kulampa dadi, kumua iate Papa Willy didadian misa' anak muane, inang muane dadinna, muane duka penggauranna, muane duka pessiparanna panganggeranna lan tondok. Iatonna pesoe-pasoena namale untuntun dagaran kande, Iatu pangkana kapten kapal. Belanna doka ia sene Ruse la male ma'bantala-tala la lumingka pakakale, la situru' pia bungsu, anak nadadian sola bungsu nakianakan, iamo tanda tasikna pa'todingan bulawanna, anna sitodon tampo te bating sipango'ton te mario. Anak na indo' ba'tu indo' na anak. Koe denni mani kusala randan, ada'na kapa'patonangan, ada'na kalandona sangka', layukna dandan palelean ilan patang penanian, inde na mangaku kumba mangore tanda tinaran langngan Puang titanan tallu to dao to samba batu patoko. Na iamora ia umpasirundunan buloi nasundun langngan lolokna, na iamora umpasitete malangi', naupu' pendaunanna. Apa inde kada diseda sarong dao tongkonan ditoke' tambane baka dao isungan kumua, dengki' mani to rampo tongkon tama pandadi bolong. Talutu tombang pandadi bolong, la dipasisurungki' lindo salata diong ballaran ampa'na to parengnge' sia ambe'. Dengko mani to sumalong bongi, to sumapu dannari lambe' muala tangngapammu. La ullambi'iko susi te batang rabuk totemo lako bangun banuammu, ke unnalako tangngapammu lan mai lili'na pandadi bolong. Dengkomi manii sisala tindo silenda pangngimpi. Den ballaran ampa'na to parengnge' sia ambe' la tanai rokko undaga'i tu melona. Koe la kusampa' parayamo te randan dipoduku, la kupango'ton paramemo te dara lengko lilaku, apa la kusampa' dukamo situru' aluk kupengkalossoi. la kupalidan sipanglola ban sangka' kupengkaorongi. Koe Puange, Puange, Puange. Kamumo Puang bassi-bassian, Puang ambo-amboan, Puang Matua tungkasanganni. Kamumo Puang to pate tungambia, to pate tangan massulo-sulo, Puang rampan dilino mendemme' di kapadanganna sumpu mamase, sa'pala buda Puang Yesu pa'gantianammi. Kamumo Puang to mepatudo lalan, mepate'te mata kalambanan, Puang to metaranak sangka', Puang Penaa Masallo' pa'gantianammi. Kamumo kisa'bu Puang titanan tallu, kamumo kitappu to samba batu patoko, sanda sililik pokomi lan tangngana langi', sanda sigonting pokomi lan masuanggana to palullungan, ammi garaga pasangke'deran, mikumombong pasangtiangkaran, ammi rampo lembang dio rampe matallo, tu'tun koli-koli rara dio kakendekan kulla'. Apa da mima'bantala-tala Puang titanan tallu, da milumingka pakakale. Pokinalloi lalangkomi lindo masakke, pobokong kalambanangkomi rupa madarinding. Pokinalloi lalangkomi patiran sangka', pobokong kalambanangkomi dandan palelean. Kamumo Puang titanan tallu la kipa'buangi sanda randanna, belanna kamumo Puang dierong o'korammi, dibulintong sussareammi, disampa' doti isung-isungammi. Kamumo Puang ma'rinding mawa', kamumo Puang ma'kulambu doti langi', kamumo Puang dao ma'lolok didinna ma'arru' balusunna, massaloko batunna suruga tungkasanganna. Koe bura'kan uai sangpindan ilan te pandadi bolong, kisilele marudindin sola nasang. La bangunmiki' ma'kada tongan tapekaioi te ada'. Oe, tarangiraka sola nasang, sileleki' mekaioi. Iatu rokko rampe matampu' sileleki' mekaioi. Iate rokko bagian utara sileleki' mekaioi. Oh, iamo stempelna ada' to, ianna ipekaioi tidak bisa dibatalkan, apalagi diganggu gugat. Kurre sumanga'.